Dios bendishoná boso tur den nomber di nos Cristo Jesus. Nos ta aki na awor pa nos por kuminsá nos mardugá di orashon i mi ke yama Dios danki kaba pasobra El a duna nos forsa, Dios a duna nos bida i oportunidat pa nos ta akinan. I pa medio di fe nos ta bai buska Dios judansa awe. Si bo por ripará nos tin akinan riba mesa Palabra di Dios, kada petishonnan di e pueblo ku tabata ku nos awe djabièrnè, e pueblo ku tabata perseverá huntu ku nos den orashon. Mi tin akinan e Dios di Wendruif di Santa Sena di djadumingu awor. I nos ta den e propósito aki pasobra e úniko manera pa nos vensé nos luchanan ta ora nos ta buska Dios. I nos ta pone Dios nos dilanti semper. Davi el a hasi esei. Palabra di Dios ta bisa ku Davi e tabata pone e Señor semper su dilanti. Anto Dios tabata habri kaminda p'e, Dios tabata habri porta p'e. Hopi hende, mi ke bisa ku hopi hende a pone Dios na un banda. Hopi hende a pone Dios na un banda. I ta pa motibu di esei p'esei hopi hende a perdé. A perdé e bataya kontra Satanas, a perdé e lucha kontra enfermedat, a perdé e lucha kontra e trampa di Satanas. Pero Dios ta duna nos tur dia, pa medio di su grasia, pa medio di su Spiritu Santu, Dios ta duna nos un chans i tambe ta duna nos forsa. Pasobra e Spiritu Santu ta Dios su poder den nos. I nos ta kere ku Spiritu Santu por duna nos forsa. I ora nos tin Dios den nos kaminda, nos tin siguransa. I ora Dios ta drenta den nos bida, e ta pone tur kos na òrdu. Palabra di Dios ta mustra nos, laga mi mustra bo akinan, Promé Korintionan kapítulo dieskuater i versíkulo, laga mi wak akinan, e versíkulo 33. Pasobra, pasobra Dios no ta Dios di desordu, pasobra Dios no ta Dios di desordu, pero Dios di pas. Ke men, nos Dios no ta un Dios di desordu. Esaki ta nifiká ku semper Dios tin e intenshon di pone tur kos na òrdu den nos bida. Dios ke pone na òrdu promé nos relashon kuné. Despues Dios ku nos ta drechá nos relashon ku Dios, Dios ta pone na òrdu tur kos. Promé nos mes, despues nos kas, nos famia, despues nos salú. I Dios ta bai e ta bai wak kiko e ta bai pone na òrdu promé. Awor promé mester tin a un komunion ku Dios. Por ta bo ta bisa, pero pastor i si un persona no tin forsa? Si un persona no tin forsa, Dios ta juda nan, pero si Dios promé mester sa si e persona di berdad ke. Si e persona ke, anto Dios ta bin ku su Spiritu i ta duna forsa. Asina nos ta akinan e marduga. Bo sa dikon? Nos ke. Nos ke haña Dios, nos ke pidi Dios yudansa i nos ke buska den e Señor su forsa. Aki nos ta mustra den Beibel ku Dios no ta un Dios di desòrdu. Anto, nos ta bai pidi Dios pa pone tur kos na òrdu. I bo ta bai bin ku mi den e orashon aki pa medio di fe. Nos ta na casa di Dios, nos ta riba e altar di nos Iglesia Universal aki na Boneiru. Mi ta bai pone akinan e petishonnan tur plamá riba e e altar, e e mesa, i nos ta bai papia ku nos Dios. Señor mi Dios i mi Tata, den nomber di nos Cristo Jesus. Nos ta kuminsá awor aki nos mardugá di orashon. No solamente ami, awor mi Señor tin hopi hende uní ku nos den e orashon aki. Oh mi Señor, abri e shelu awe, Señor, pa skuchá nos promé orashon di mardugá. Ta pará skirbí den bo Palabra, Nos Dios no ta un Dios di desòrdu, nos Dios no ta un Dios di desòrdu. Ta p'esei, Señor, nos ta akinan den orashon, ta p'esei nos ta kuminsá nos mardugá di orashon, pasobra nos ta kere ku ora nos ta buska e Dios berdadero, e Señor ta yuda nos pa nos poner tur kos na òrdu. Promé, Señor, e kurason di e persona ei. E kurason di hopi hende ta leu for di Señor, pasobra nan ta permití e mentiranan, e gañamentu di e mundu aki bruá nan bida, Señor, bruá nan komunion ku nan tabata tin ku Señor. Ta p'esei hopi hende a perdé e bataya spiritual. Pa ta p'esei hopi hende a perdé fe. Awor mes ta desanimá, awor mes, Señor, ta tristu, awor mes ta malu riba un kama, pasobra no tin forsa mas di luchá. Problema, Señor, ta bin, mi Tata, ku forsa riba nan bida, pa destruí nan bida, pa destruí e famia, pa destruí nan salú, pa destruí nan fe. Pero nos ta akinan, Señor, na nos orashon di mardugá, i mi ta pidi bo, Señor, yudansa. Mi no ta bai hala tras, Señor, pasobra nos tin e responsabilidad di yuda bo pueblo den orashon. Anto, Señor, mientras nos ta akinan den orashon, hasi bo poder yega kaminda tin un persona den orashon huntu ku nos tambe, kaminda tin un pueblo, Señor, uní huntu ku nos den orashon, esnan ku no ta aseptá mas biba un bida destruí, biba un bida, Señor, desordená, nan ke yudansa, Señor, anto hasi bo poder yega kaminda nan ta awor mes, Señor. E lucha ku nos tin ta spiritual, Señor, no ta un lucha kon ku ta i tampoko ta un lucha kontra hende, ainda ku hopi hende ta víktima di envidia, ainda ku hopi hende, Señor, ta ku e bida destruí pa motibu di otro hende ku a drenta den su bida i a bruá mi, Señor, kompletamente. Esnan ku ta na kasa, Señor, i tur dia tin un lucha kontra e bisio di e yu hòmber, e bisio di e yu muhé, e traishon di su kasá, di su pareha. Ah, mi Señor, nan ta karga un doló masha grandi mes. I e úniko ku por yuda nan ta abo. Ah, mi Señor, pa fabor, hasi bo poder yega kaminda tin un persona den orashon, Señor. Mi ta hasi orashon pa esnan ku tabata ku nos djabièrnè, Señor, for di mainta te anochi, Señor. Nos a risibí pueblo ku ta lucha kontra e obra di Satanás. Oh, mi Señor, manda angelnan ku spada di kandela, Señor, pa reprender e obra di Satanás. Kibra, Señor, e maldishon, kibra i deshasí awor tur e obra di diabel kontra Bo pueblo, Señor. Ah, si esun ku ta malu risibí salú. Ah, si, Señor, esun ku ta tristu risibí alegria. Dios, kada petishon ku ta akinan, Señor, Bo sa, mi Tata, kiko nan a skirbí. Bo sa kiko nan a pidi, Señor. Bo sa e lucha ku nan ta pasando, Señor. Anto, mi Tata, kontesta kada orashon. Kontesta kada. cada petição, Senhor. Assim é liberação chegar, assim é liberação suceder. Oh, meu Senhor Jesus, assim é milagre suceder. Mi tata na vida de cada hende que ta perseverar cada djabierna, mi Senhor. Bendicionar também e vinha nan aqui, e Santa Cena de dia domingo. Senhor Jesus, na e mardugá aqui, assim bo poder, mi tata, bendicionar e vinha nan aqui, Senhor, pa ora não participar de Santa Cena, algo tremendo por começar, algo tremendo por suceder den nan bida. Esei mi ta pidi bo den nomber di Cristo Jesus. E mi ta hisa mi mana na laira. Mi ta pidi bo, Senhor Espírito Santo, Llena e coração de bo pueblo, llena e coração de cada hende, qual é, Senhor, ta uní ku nós. Mener, Senhora, na unda bo ta, hisa bo mana na laira, pidi força na Espírito Santo, em nome de Cristo Jesus, pidi agora força na Jesus agora, pidi agora na Cristo Jesus força, pidi agora, bin Espírito Santo, bin Espírito Santo, bin Senhor, llena bo pueblo agora aqui, oh mi Senhor, haci bo presença llenar e casa ei, e coração ei, haci Espírito Santo, cada persona haña bo, batiza com o Espírito, batiza nan com o Espírito Santo, ah, se não recebi bo Espírito, Senhor, ah, se bo Espírito llena e coração ei, duna nan e donnan, Senhor, de arrependimento, convence nan di e picanan cu nan ta biba, Senhor, para não abandonar mesora, para não abandonar, Senhor, e picar, para não abandonar a vida robês. Ah, Espírito Santo, mi ta suplica bo. Ah, Espírito Santo, mi ta pidi bo. E llena, Senhor, e pueblo de Igreja Universal. Caminda tin un hende di oração. Caminda tin un persona que está invocar o nome. Oh, Espírito Santo, llena nan vida, Senhor. Oh, nos ta den ayuno di Daniel. E a yega e momento, Senhor, di Boneiro haña bo. Mi Senhor, haci bo pueblo recibi força. Haci bo pueblo haña bo. Adora Espírito Santo, menina. Adora Espírito Santo, Senhor. For di e altar, nos ta declarar e derramamento do Espírito Santo. Aleluia. Glória, Senhor, na bo nomber. Glória, Senhor, na bo nomber. Senhor Jesus, mi ke yama bo danki. Senhor Jesus, mi ke yama bo danki. Ami ta kere, Senhor Jesus. Ku caminda e oração aqui ta yega, ta yega também força de Senhor, ta yega também vida, ta yega também ânimo. Senhor, bendicionar e obreiro nan de boa igreja, e discípulo nan, e jovem nan, e membro nan, e tes nan, Senhor, ku ta mi tata, alehá for di bo presensia, bishitá nan, bendishoná nos grandinan di iglesia, e grupo Caleb, e pastornan, e kasá di pastornan, i bo iglesia na Boneiru. Boneiru lo ta bendishoná. Asina mi ta entregá e promé orashon den bo mana, den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amèn. Amèn. Bo ta kere sea bendishoná, sea liber, pasobra e Spiritu di Dios ta ku bo. Asina nos ta finalisá nos promé orashon. Amèn. Tres ora di mardugá, si Dios duna nos forsa i si e permití, nos ta akinan. Pero sigur, e ke pa nos busk'é. Si nos ta buska. Nos ta hañ'é. E nòmber di Hesus ta e nòmber ku ta duna nos viktoria. Amén. Dios bendishoná bo. Te tres ora di mardugá.